So, die hat schon mal zerlegt, was aber nix gebracht hat. Makor! Jetzt. What you been drinking? Also, die fahren ja wirklich ohne Rücksicht auf Verluste. So, wir sind am ersten Platz. Jetzt müssen wir grad noch hier da die Balance halten und Erster werden. Oh, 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 oh. Mit Bedacht in die Kurven. Und man muss ja die Pfeile noch fahren. Also wir können nicht einfach abkürzen. Glaub ich zumindest. So, aber jetzt schaffen wir's, oder? Jetzt kann ja nix mehr schiefgehen eigentlich. So, Bingo! Und wir haben endlich Geld gekriegt. 1000 Dollar. Möchte er noch irgendwas? Ach so, hätt ja sein können. So, wo haben wir denn unser Zeichen? Das ist da hinten. Und es gibt bei Sweet gibt's wieder Missionen. Das ist gut. Deswegen werden wir mal wieder zu Sweet schauen, was der so zum Bieten hat. Okay. Beim Ding gibt's zurzeit keine Missionen, beim Officer Tenpenny. Für den haben wir ja auch schon was machen müssen. Ich weiß gar nicht, ob's da mehrere gibt. Ob wir da noch mehr für den machen müssen. Ja gut, die Steuerung ist ein bissel gewöhnungsbedürftig bei San Andreas. Bei GTA 4 hat mir das besser gefallen. Da ist es ein bissel realistischer. Und da kann man viel schöner um die Kurven driften. Aber da ist es immer eine ziemliche Herausforderung. So, jetzt pass auf, wo fahren wir denn hin? Wir müssen da hinten. Können wir denn da quer durch? Ach, da gibt's die Nuttenkarre wieder. Also wir könnten da bei Gelegenheit mal wieder Zuhältermission machen. Und jetzt haben wir uns verfahren. Nicht ganz. So, dann machen wir das nächste. Oh nein, ich wollt da gar nicht durch. Jetzt haben wir die Alte am Hals. I'm hungry. Let's eat. You got a strange idea of fun, but whatever you say. We should blast on some food since we're here. Well, I suppose it beats sitting in a restaurant. Was treibt denn die? Die bringt uns einen Haufen Ärger, ey. So, wir wollten doch Essen geben mit der, oder? Und zwar ein romantisches Candlelight Dinner bei Cluckin' Bell. Ja, ja, ja. Steig erst emol ei. Aha, yeah. Oh, leck. Aldi, steig aus. Ach, die san iwwerall, die. Lebt die noch? Jetzt hammer die Pfeifen am Hals. Also mir is egal, was mit der Alten is. Ich hau ab. Da hammer e Auto. Yeah, go on. Was, unser Viertel wird angegriffen. Oh ja, das is Sünde, ja, das macht gar nix. Denn wenn mer blind warten, dann ward unser Leben zu Ende gangen. Jetzt kommt aber alles auf einmal, oder? Oh, da gibt's auch Geld. Erst einmal speichern. Okay, und jetzt werden mer mal schauen, dass mer da das Viertel verteidigen. Is es noch unter Beschuss? Nix. Ach so, dann hammer das eh gelöst. Wie schaut's denn aus? Dann mer den einmal in die Garage fahren. Is zwar jetzt nicht der Hit, das Auto, aber besser als gar nix in der Garage. Ja, dann schauen mer zu Sweet um, was der so zum Bieten hat. Damn, that bitch is bad. Oh, yeah. What's up, y'all? What's up, What's up, CJ? Turn that TV off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more bass in the streets. Finally. Peep this. We're gonna unite the families once more because the Ballas have been pumping our guys full of bass for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one. That's right. Hey, it's all good. If Sweet think he can handle it, I'm down with it, man. All right, let's roll, homies. Let's do this. Yeah, let's go, man. Was, fahren mer schon wieder? Naja, dann fahren mer halt einmal Runden. Und zwar zum Motel. Say, CJ, you gonna crash the car again? Fuck you, Ryder. Ryder, give CJ a break, man. He's practically turned the Grove around by himself. Man, I was just telling a joke on the little nigga. Everything you do is a joke, Ryder. That ain't true. Ryder, just chill the fuck out, man. Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool. You know me, Sweet. Cool as a Shaolin monk. Especially you, Ryder. What you mean? I resent your implication and shit. Sweet's just saying you're a natural killer, baby. You gotta check yourself and stay cool. Yeah, well, put it like this. I understand what he trying to say, but I'm always cool, fool. Hey, we all down with that, baby. Okay, hammer das auch gehört. Und ich glaub, es gibt bestimmt jetzt gleich Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here. We'll be there just in case, bruh. Thanks, homie, but I'm down with these boys. E kleine Schießerei wird's jetzt gleich geben. I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Streets. Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke? Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good. Und zwar mit der Polizei. This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are. Oh, shit! All units, rock and roll! Man, what you doing? Carl, get back in, man. We outta here, baby. I ain't leaving my brother. I ain't no buster. Man, it's every motherfucker for himself. So, wir gehen glei mal in Deckung. Oh, Munition hammer fei, oder? Für die Schrotflinten. Das is gut. Where the OGs at? I gotta get my brother Sweet. They were meeting in the back of the motel someplace. Jetzt müssen mer grad immer glei treffen, weil sonst hammer fertig. So, Vorsicht. Go, go, go! Okay, die hammer erledigt. Oh, baby, you're hurt. Was möchten die? Verschwind! Wir suchen e Westen. Hammer denn so was? Wart nämlich im Moment gar nicht so schlecht. Nix. Okay, weiter. War nix. Verdammt, das is nicht gut. Families, cops coming in from behind. Und wir haben schon e paar abgekriegt. Wir müssen aufpassen. Get into positions. Yeah, it's a gun. Der liegt. Okay, hammer den? You want a hole in you, huh? Kann der mitgehen? Ach, wir können jetzt keine rekrutieren. Oh, da liegt was. Ganz gut. Okay. Was? Schauen wir weiter. So, jetzt vielleicht noch Lebensenergie. Dann hätt ma bessere Chancen. Get some suppressing fire in there! Was ist mit dem Feuer? Hey, what was you saying? Tut sie? You saved me. Have some sugar. Ach so, von der kriegen wir Lebensenergie. Das ist gut. Hoffentlich treffen wir noch mehr von denen. You happy now? Der ist weg. Da ist noch einer. Yeah, got a gun in your face, huh? Hammer da oben Muni? Da noch. It's my constitutional right, bitch. Unit down, repeat, unit down. Give me some fucking covering fire. Okay, die hammer. Nix. So, vorsichtig. Welcome to America.